Pajan, inan bèk. Man nyang kana, hai golom. Nah, nyan teungoh tateng-teng padum yum. Nah. Hana mungken idroe lom, hana péng teuh. Idroe kubrat lom hana péng. Lheueh meuninggai ayah lôn, ilôn gasien ju. Di mantong ayah na kaya droe Nabi ya. Alhamdulillah, bacut. Ha, sabab ayah lôn beugawé, kungieng dudoe meuninggai cit. Bèk ka kheun kah kabu lôn, lôn kabu, phon kabu droe. Kok jai ijazah sajan geuh, keu meuninggai geuh. Até mé bak kubu, meusikrek ijazah hana puwoe. Dudoe kana awak tuléh, setinggi apapun ijazah yang kamu dapat, yang kamu bawa pulang ke akhirat hanya dua ijazah, TK dan SD. Karena inan mantong na sifeuet 20. Oh, watèe ka SMP, ka X kali X, X kuadrat. Hana peureulèe lé, hana geutanyoe, padum fisika kah? Kiban bulan kah, kiban buleuen kah? Hana, geutanyong trok beuridang lam kubu geutanyong, "Man rabbuka?" Nyang na geupeugah "Man rabbuka" bak TK, bak PAUD, bak SD nyan na "Man rabbuka" mantong. Nyang ka SMP, SMP, nyan han pike lé geutanyoe. Iyah lôn, droe geuh peugawée, tapi keu lôn, gak jeuet u dayah. Nyan, alhamdulillah, Allah Taala bèrèh geubri iyah keu lôn. Ka geuteupeue droe geuh salah, hana gak balut aneuk-aneuk geuh. Ka geuteupeue droe geuh kon ka ipeungeut lé nyueng, bèk sampoe lôn keunong peungeut. Geucok keusimpulan, geupet mata, geucok lôn gak mé u dayah. Hana gak jeuet gula lôn. Keuluwarga ayah lôn ka beungèh geuh. Nyang i kah agam ka kacok aneuk ka mé u dayah, nyan peue neupajoh. Ipajoh peue nyang na. Ka nyan iya, ka jok dayah nyang bangai bagi. Ka hana bangai aneuk droen, bangai aneuk lôn. Lumpang-lumpang laju geujaweueb. Geujeuet jaweueb lagèe nyan ayah lôn. Seulama ka dudoe-dudoe lheueh geungieng Abati Kuta Krueng. Lheueh geukalon Abinah jinieun, nyan kareuna adék ipar geuh. Bèrèh sagoe wayah beuet. Iyah droe geuh geujak sikula meulimpah trép, jeuet keupala sikula. Geujak rumoh sikula ngon Honda, iyah Abati gak sambeuet ngon moto. Jak sikula tamat SMP, mangkam brat that tinggai abu lôn, kan? Até jak sikula SMP Abati, ayah lôn nyang intat. Oh, rupanya kon nyoe. Ka keunong peungon kèe bèk sampoe trok bak aneuk teujoe. Geucok geumé teulok deh. Ilôn até phon na pikeran untuk jak rumoh sikula. Teuma dudoe hana kujak lé, kareuna até beungèh peurunoe ata thot. Dan ata thot nyan pih hana ipeurunoe keu lôn. Nyan inan ilôn han kujak. Até lôn jak sikula jameun meutuléh. Geukheun lé mak lôn, ka beudôh u bagah kajak rumoh sikula ngon carông keuh. Peue lé mak rumoh sikula meutabeudoh hai. Kajak aju ngon carông keuh. Kan kiban cara-cara, hai trok rumoh sikula nri kuturi lôn. Mai lôn ka kuturi droe teuma ku. Kon meunan kajak kaju trok keudeh nri kuturi lôn, kuturi yah, kuturi adoe, kuturi deungoe. Carông nyan tajak sikula. Ka peudeh hana meubeutah. Ilôn jameun kon geuakai. Ha? Adik ah watèe trok u dayah, trok rumoh sikula. Pelajaran pertama, siap gerak. Hormat gerak. Duduk di tempat gerak. Ka tu. Lentang tangan ke depan. Ka pelajaran. Taruh tangan di meja, tangan kiri di bawah, tangan kanan di atas. Ka pelajaran. Nyoe peue piatan? Nyoe. Hai ban-ban trok tu. Ha, dudoe geupeugah lé bu, "Anak-anak sekalian, hari ini kita belajar nulis ya." "Ya, Bu." Ka cok geupeu. Hana tudeh ngon sepeda lah ni meukat lom ni. Ngon geupeu. Meunyoe pih tatuléh hana teuh beutôi teuh. Meutuléh inan, "Ini Ibu Budi." Digamba ureueng inong sidroe. Ha, na rok-rok ngon kai jeuet-jeuet. Óh lheueh tuléh miyueb, "Ini Bapak Budi." Tuléh hi ureueng agam, meunan beutôi-beutôi. "Ini adik Budi. Ini kakak Budi. Ini kakek Budi." Ka pih meunan ureueng nyan. Geutanyoe maklum ka kawoe, ka, putra iburno, mai Budi, Budi. Oh, nyan hana Budi mak tanyoe ilèe, Budi mai Budi ilèe. Teuka kutanyong ilong, hai mai Budi nyan tho lé syara maron. Nyoe bèk ka hi nyoe meunan. Jadi uroe nyoe mai Budi, singoh yah Budi, lusa nèk ka adék Budi, mawai Budi. Ka trok bak maci Budi, Budi. Mak lôn ka 7 uroe kujak sikula gohlom ipeuturi. Ilôn hawa ku, beutuléh inan, "Ini Ibu Muhammad Yusuf." Ha, nyan ilôn hawa ku. Hana. Minggu keudua ka hana ipeuturi ma lôn, hana ipeuturi yah lôn, ka keureubeue Pak Madi. Am gamba kubeue inan nyoe, kupiah that nyoe, ka kubeue. Abu Chik lôn na kubeue geuh. Nyan bang hana ipeuturi Abu, hana ipeuturi ma ku lé, ipeuturi kubeue Abu Chik lé. Teuda teuh meutuléh ka kon kubeue Abu Chik lôn. Ka meutuléh inan, "Ini kerbau Pak Madi." Kong nyang ilôn pulang kawan nyoe pat nyang nan Pak Madi. Ataupun bapak-bapak tupo nyang nan Madi. Hana cara lagi meunyoe ka kon. Nyoe meunyoe bit tajak, bit ipasoe lé doken, hana tathèe icuet lom. Ék lôn peutheun ék glah 6 SD. Glah 7 SD ka lôn jak u Krueng. Ék glah 6 ék peutheun, hana göt tamat, watèe ék tanah kupeugah ka sép lôn. Ha, sadar diri. Nyoe hana peue tajanji, hana bèrèh. Nyan pajan nyak nyang lôn peugah nyoe, baroe jih beuh, baroe jih thôn 92. Untuk uroe nyoe bèk lé meunan. Kita tidak perlu lagi saling menyalahkan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Meunyoe tanyoe gadoh tameudawa, tangieng kaphé putra ka ipeulaku. Meunyoe tanyoe gadoh tameudawa sabe keudroe-droe, sabe-sabe Islam, sebenarnya Islam ini berjalan di saat umatnya itu penuh dengan kerukunan. Dubna pengkhianatan yang dilakukan. Kenapa mereka berani? Karena kita sudah tidak kompak lagi. Gata nyang jak sikula, silahkan adoe meutuwah. Ileumèe nyang gata puwoe nyan puwoe gampông. Peurunoe mak ngon yah, peurunoe adoe-adoe tanyoe ngon muphom deungon aturan. Tanyoe ureueng dayah meurunoe meubeutôi adoe meutuwah. Nyang bèk tanyoe ragu tadroe teumita. Nyang kuliah beuyakin deungon kuliah, nyang jak beuet beuyakin deungon jak beuet, nyang meukat beuyakin deungon meukat. Karena Islam hari ini membutuhkan kita semuanya. Ureueng meutukang meurunoe beugöt jeuet. Keupeue? Tasatukan ulang keukuatan. Geutanyoe uroe nyoe ka dikotak-kotak lé gob. Tanyoe uroe nyoe hana tathèe ka jipakè sabe keudroe-droe lé kafé. Maka dijaroe ureueng droeneuh keuh seubahagian, bahagian Islam ada di tangan kalian akan kita bawa ke mana. Ho taneuk mé Islam nyoe. Droeneuh jak beuet, jak beuet adoe meutuwah. Kalon Abi geutanyoe Abi Karimuddin. Gobnyan na geujak beuet, na geujak sikula, ilôn kujak beuet dong, na kujak sikula. Hari ini butuh. Beliau uroe nyoe peugawée. Hana geujak sikula ngon, rupajih jeuet keu peugawée nyan jeuet situ meutasya, situ meutasya, dan gobnyan ka iteken surat itu. Hana meuji-meuji that rupajih. Watée ka peureulée, ka geugeuboh yum lé Allah, maka ata nyan meuyum. Alhamdulillah, beliau hari ini berada di kantô badan dayah. Artinya na ureueng perhatikan dayah. Bék susah-susah keu awak droe keuh, ka beuet ju ilée. Teuka woe awak droe keuh teungoh kana gobnyan tukang peutimang nyoe pat dayah ka geupeugah até woe, woe keunoe ladôm. Bék wét-wét bak jalan keunoe woe, inoe tamusyawarah. Tanyong peungalaman-peungalaman. Nyang toe idéh Bakongan meureumpok ngon Teungku Abah Mutawir, meureumpok deungon Teungku Haji Mubarak. Ngon ayah. Ngon ayah di Kuta Fajar. Nyang toe nyang jipeugah Bang Walid, tanyong Bang Walid, kiban cara tajak beuet nyoe beureh. Ureueng nyang ka beureh-beureh nyoe gobnyan jeuet keu mandum. Maka óh watée ka tajak beuet, bit-bit tajak beuet, ata nyan geujok lé Allah. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Semuanya sudah ada dalam tanggungan Allah. Bék na peususah droe. Idroeneuh mak, idroeneuh yah, bék na peususah droe keu aneuk droeneuh. Bék na teumiki aneuk droeneuh peue ipajoh singoh até maté droeneuh. Idroeneuh peue ipajoh rasa até maté man. Hai peue lôn pajoh biya, na keubah tanah blang biru, tanah blang nyan na keubah kawai. Mahan sép pada ramé ijok uju-uju teupô. Hai, dia ijok ulang dua ijak dia dua. Dia ulang, dia dua. Hana puléh. Lagée geupeugah lé Abang Mutawir bunoe. Nyan geuh até jayah deuk-deuk droe keu silong keuduri nyan. Wah na keuduri mah, até droe nyan, até droe lôn dayah mantong na nyan. Bagian pajoh bu siuroe tiga si, nyan na. Nyan na, na pajoh bu, na pajoh keunan. Uroe nyoe leubeh péng. Rupanya péng nyang geujok lé Allah Taala teuka peugah hana peureulée lé. Lôn pribadi lôn uroe nyoe, memang i dayah lôn na awai na moto lôn. Hana lôn bloe siat na péng lôn. Pane moto? Ata seudeukah. Soe nyang galak that nyang meuseudeukah? Keudroe na biet. Moto nyang meuseudeukah saboh. Hai kon gob, adoe ma ku. Peue han geubi ma. Abinah, Abinah Jiniah. Nyan na moto geuh, watèe gobnyan geuék DPR na moto laén, geucok moto nyan geujok keu lôn. Geujok lôn plueng-plueng di dayah. Ha, kuat jih ie dari Sarawak, kujak u posko, ngon moto kujak. Ka pike kiban, ku peugita moto ku pike dah. Ha, moto gob lôn, kupupok tameh-tameh mata kuli nanggroe ku. Peureulèe moto nyan ilôn ka peureulèe lôn tanyong bak Abu nyoe, Abu that ida wolé u gampông nyang seumeubeuet meunyoe idan lé. Pakon? Hana ida jak lé Abu ngon Honda. Peue sabab? Nyoe ka keunong peunyakét kuneng, tiep malam keunong angén. Mangkiban, na meunan moto-moto brôk saboh kujak, ho yue jak kah. Hai, ha, na ureueng yue jak. Ha, ureueng nyan na peugah, Abu yue seumeubeuet ju. Kam nyang teukeudi lôn yue. Teukeudi lé. Hai seumeubeuet lé bak kah. Meunyoe geuyue seumeubeuet lé ma lé yah keuh, ikah yah ka meuninggai. Ka tanyong bak mak keunan geuyue jak. Meunyoe lôn yue jak, nyoe ka kuyue han kubi jak lé, bèk jak lé. Tapi meunyoe seumeubeuet nyan ata geuyue lé Allah Taala jak ju lom. Mah ita jak Abu nyoe ka keunong peunyakét kuneng, hai ita pike jeuet ata keuleumpu nyan teungoh malam ipok di lé bui. Ka kurong beutiga baju, bèk beutinggai bui likot. Ha, ka jak leupah kah ukeue tinggai bui likot. Adapun ka jak kah mulai, leupah bui ukeue. Hana solusi. Kan ka meunan Abu nyoe, bibi Abu. Hai, nyan ka bibi peureulèe mantong bèk ka peugah bak lôn, bukan agama lôn nyoe. Peugah bak Allah Taala. Bibi peugah, ilôn, ilôn seumatéh dah. Nyang kubeudôh kujak bak kulah, kutungui seumayang, woe seumeubeuet poh 12 malam kujak bak kulah, kutungui seumayang, lheueh tungui seumayang, kutamong lam meuseujid, kuseumayang sunat dua rakaat, dan teupeu kumeudoa, hana bayang-bayang that. Ha, na mantong seujarah nyang i dayah mantong na awak deungoe lôn meudoa. Kuduek binéh tameh bak meuseujid awai.